Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 18 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto nou pou vwar Minis Lasante ki aksepte lopital avek 60 lili ki'n fini monte ki gouvernman Qatar in donn Sesel. En pti pe plis ki 111 tonn salte in ganny depoze lo landfill Providence ozordi. Sa i selman salte sorti kot bann lakour ki LWMA pe targete pour kanpanny netwayaz lemonn sa lannen. En group etidyan ki pe swiv zot letid kot SIA in rankontre Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, kot zot in diskit plizyer topik avek Minis e bann dimoun dan Departman Lanplwa. Responsab resours imen dan bann landrwa travay gouvernman e osi prive in ganny sans aprann plis lo kart e nouvo app ki SPTC pe ofer piblik. Annou vwar bilten an detay. Lopital ki gouvernman Qatar in donn Minister Lasante in fini pare pour pran pasyan si arive ki i annan en gran logmantasyon dan lakantite ka COVID-19. Reprezantan gouvernman Qatar in ofisyelman remet sa lopital e tou son lekipman, enkli 60 lili, avek Minis pour Lasante pandan en seremoni apremidi. Sa ti dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan. Se Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti koup riban pour linogirasyon sa lopital ki en don sorti kot gouvernman Qatar. Apre, bann envite ki enkli Prezidan Wavel Ramkalawan, reprezantan gouvernman Qatar ki'n vin prezant sa donasyon, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Minis pour Zafer Etranzer, bann o zofisye gard lakot e lezot ti ganny sans vizit sa fasilite medikal. Sa lopital ki'n pran 3 a 4 zour pour monte, i anba en latant kot baz gard lakot Perseverance. Sa lopital i annan en bout pour swen dirzans avek tou son lekipman neseser, en farmasi e en ward avek sa 60 lili. Letan i ti pe remet sa lopital avek lotorite, reprezantan gouvernman Qatar, Youssef Al Mulla, i dir ki sa donasyon i pou ede amelyor servis lasante Sesel e lasistans ki gouvernman Qatar pe donn dan plis ki 80 pei atraver lemonn. This is our pleasure to work here in Seychelles and improve the healthcare services at the Seychelles. And this is following up our assistance in the international relations, and it's come more than 80 countries all over the world. We appreciated the relationship with Seychelles, and we worked together for the last few years, few days here together, and we are looking to improve our relationship here. Minis Vidot lo son kote in remersye gouvernman Qatar pour sa donasyon. In dir ki pandemi COVID-19 i reste en defi global e personn pa kapab predir kwa ki pou arive. Alor, Minister Lasante e son bann partener i kontinyen prepare pour okenn evantyalite ki kapab met presyon lo resours medikal, e sa i enkli ogmant kapasite bann fasilite. An term kan i pou operasyonnel, parey ou vwar lopital in set up, so nou kapab konmans servi li anytime. Proteksyon lanvironnman pour Lafrik, devlopman bann lavwa apropriye pour soutenir bann pei Lafrik dan zot zefor pour drafte e enplimant bann solisyon dirize par Lafrik pour en lanvironnman ver, en tranzisyon zis e en rezilyans klimatik ki favoriz prosperite, kreasyon lanplwa e lentegrite lanvironnman dan bann negosyasyon mondyal lo klima. Delegasyon Sesel ti dirize par Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, Wills Agricole, konseye teknik pour sanzman klima e lenerzi, e Georges Izis, negosyater lo sanzman klimatik. Msye Jean-Paul Adam, direkter Komisyon Ekonomik pour Lafrik, ti manm panel. Minis Joubert ti fer en deklarasyon kot i ti soulinny lo prosperite aktyel e lavenir Sesel i lye a son bann atou maritim e kotyer, lapes e tourizm, e tourizm i le de pilye son lekonomi, son prodwi enteryer brit e son sours lanplwa. Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, i enn bann ganyan Africa Business Leadership Awards 2021, prezante par magazin African Business Leadership, baze Langleter. Manmzel Abel in ranport dezyenm pri dan kategori Gouverner Labank Santral, in resevwar pri eloz Gouverner Labank Santral pour lannen 2021 dan en seremoni virtyel ki ti fer yer swar Premye pri sa kategori in al pour Havesh Kumar Seegolam, Gouverner Labank Santral Moris. African Leadership Magazine in dir ki sa pri se en rekonesans realizasyon ki Manmzel Abel in fer pour refer demar lekonomi e son stabilizasyon dan sa lanvironnman makroekonomik ki pei, eskize, makroekonomi pei e ranforsi konfyans dan bann envestiser. Manmzel Abel lo son kote in dir ki sa pri i pa selman pour li, me pour tou son staff ki travay dir, devoue dan zot travay e fer bokou sakrifis pandan ki lekonomi pei i avanse pandan sa pandemi COVID-19. Sa i 11yenm edisyon e nou a note ki Manmzel Abel in resevwar dezyenm fwa en pri avek sa magazin. Premye fwa ti an 2015 ler i ti ganny pri pour meyer fonksyoner madanm Lafrik. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal in zwenn avek en group etidyan lekol agrikiltir SIA ki'n fek termin zot letid. Minis in dekrir sa rankont koman enn ki'n fer li vwar e realiz laspirasyon e defi ki bann zenn i fer fas avek. Sa rankont i swiv en seri vizit ki Minis Patricia Francourt in fer lo 11 laferm, vizit ki'n termin kot Lenstiti SIA. Bomaten, Minis Patricia Francourt ti rankontre sis zenn ki'n fek konplet letid kot Lenstiti Lagrikiltir SIA. Sa rankont ti deroul dan prezans Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, e Direkter Zeneral pour Promosyon Lanplwa, Letimi Doukli. Pandan sa rankont, sa bann zenn ti met devan Minis zot bann sikse e osi defi ki zot pe fer fas avek. Mon ti'n deza already konmans depi segonder avek mon papa. Apre osi, mon pe wish forward pour kapab ganny en bout later ki lekol in dir nou apre 3 an pour gannyen, pour kapab kontinyen konsantre en pe plis dan livestock avek plante, kapab lev lekonomi Sesel en pe plis lo lagrikiltir, akoz vreman i en pe ba, i annan bokou etranze. Ki a voudre ankouraz plis zenn pour antre ladan. Leksperyans kot SIA i pa mal. Selman parey nou konnen pour dir lemonn pe bouze, teknolozi e nou osi tou nou bezwen ahead. Akoz lagrikiltir, ou konnen dimoun lagrikiltir pou mazin pous lapel. But nou osi tou, konmsi i mank en mankman teknolozi pour nou bouz forward avek. Akoz parey lemonn i bouze, nou pa kapab reste deryer, nou mank sa nou. Nou mank en kantite. Akoz i annan laferm, ou pe ale pe pran en pous, ou pe al dan nursery pour sow seeds, so pour dir be non, non, masin pou fer sa keksoz. Be nou, nou nowhere. Konpran? I mank nou sa bann resours koumsa. Apre osi, parey la right now, nou annan mankman teachers. Nou napa teachers, sa i en gro fleo, akoz manrmay osi annan minis ki al, li menm li dan laklas, li menm li, i lo field. Mon kapab konpran konmsi mannyer i pe rentan. Minis Francourt i dir ki sa rankont i en langazman ki i ti fer apre seri vizit lo 11 laferm dan pei. Avek tou bann konstrent ki sa bann zenn in met devan, Minis Francourt i dir ansanm avek rekomandasyon ki'n gannyen apre bann vizit laferm, en komite teknik in formen pour pli byen get dan sitiasyon bann fermye. Ti war pour dir i annan en gran demann pour GOPs pour bann fermye. E nou ti osi konpran dan nou bann findings pour dir nou own dimoun, nou bann zenn, nou bann Seselwa pa ti pe reste dan sa domenn. E sa i part of mon commitment ozordi, en extra mile pour mwan montre pour dir nou bann zenn in graduate, prezan so what? So what is, i montre pour dir nou bezwen kontinyen sa journey avek zot. Nou'n tann zot dir pour dir zot annan bokou lanbisyon, zot annan bokou rev ki zot anvi fer. E alor nou pa devret les sa tonm dan delo. Eski sa bann pwen ki'n ganny met devan pou ganny mete avek sa minister ki konsernen? Yeah. Letan nou ti'n fini fer tou sa bann vizit lo laferm, nou'n kree en technical group isi kot Departman Lanplwa avek minister ki relevan, so lagrikiltir, ledikasyon e menm APAS, so it's the asosyasyon. Sa i pe kontinyen, zot pou zwenn, e tou bann defi ki nou ti rankontre letan nou ti pe fer nou vizit, tousala i bezwen ganny anmenn lo en latab e i ganny diskite. The idea is nou pe rod solisyon. Nou'n war deza pour dir annan bann keksoz ki pe arive, nou'n facilitate process pour bann farmers ganny zot travayer. Nou pa kapab, par egzanp, les laferm zis i abandonnen, tou keksoz i perdi akoz nou napa travayer. La nou pe target sa group. I annan bann less targeted group ankor. So, tou sa ki bann zenn in dir ozordi la ti vreman enportan pour nou tande. E sa ki zot in dir, i annan bann rezon valab. E zot pe koz lo teknolozi, for example, e bann keksoz ki mon konnen pour dir tou le de minis, lagrikiltir avek ledikasyon, nou'n deza met sa lo latab pour dir, how else do we go forward on that? E sa plan pour fer lekol lagrikiltir, i bezwen byen blende, i pou bezwen annan byen fasilite, resours, teachers, i pou bezwen ariv lo en nivo. Lo kote Departman Lanplwa ki annan sa progranm My First Job pour bann zenn, Direkter Zeneral pour Promosyon Lanplwa, Letimi Doukli, i dir ki mazorite bann etidyan ki'n konplet zot letid kot SIA in fini anrezistre anba sa progranm. E keksoz ki enteresan avek My First Job, nou pa zis anrezistre zot apre plas zot dan louvraz, me selman nou osi ede kot sa bout antreprener i vini. So, My First Job la, i pa zis en keksoz ki la zis pour fer zenn antre dan louvraz, me osi pour devlop zot dan fason entrepreneurship. E osi, anba My First Job, lavantaz ki bann zenn i gannyen, se ki zot pa bezwen esper kantite letan pour zot antre dan lanplwa. E i annan sa swivi pandan en an ki Departman Lanplwa i fer. E nou fer sir ki nou ankouraz bann zenn osi pour reste dan bann area ki zot in study. Enn parmi bann zenn ki'n deza dan biznes lagrikiltir, Steven Roslin. Msye Roslin, ki pe osi swiv e gid bann zenn dan sa domenn, i dir ki i santi e konpran sa ki sa bann zenn in koz lo la. E mwan, mon lankourazman ki mon donn zot, wi, pran challenge, e pa bezwen per nanryen, napa nanryen ki enposib, e si ou lentere ladan, go for it. E osi parey lo sa My First Job, ki osi ki mon partners avek Minister Lanplwa, e sa i kree ki mon pe fer en swivi, en mentor avek sa bann zenn, pour fer sir ki zot pa sorti dan sa field, pour zot menm zot eksplore zot lanmour, zot devosyon, zot inovasyon osi. Nou kontinyen avek bilten. Swivan lanons gouvernman ki pri tiket bis pe al monte apartir le 1 Oktob, SPTC in konmans son kanpanny sansibilizasyon avek bann landrwa travay pour vwar ki mannyer zot kapab asiste zot bann travayer ki pran bis pour al travay. SPTC in osi eksplik son nouvo app ki pe al entrodwir. Responsab resours imen bann landrwa travay gouvernman e osi prive in ganny sans aprann plis lo sa nouvo kart ki SPTC pe ankouraz zot pour ofer zot travayer konman en benefis, e zot osi konn plis lo sa nouvo app ki SPTC in entrodwir pour amelyor servis ki i donnen. Osi dan prezantasyon ti diferan kalite kart bis ki deza pe ganny servi. I annan kart bis ki ganny sibvansyonnen par Lazans Proteksyon Sosyal, sa i kart pour bann pansyonner, dimoun avek kek dezabilite, Parent Special ki aplik pour bann paran ki anmenn zanfan veye apre repran en lot bis, e Workers Special i pour bann travayer ki osi bezwen pran de bis pour ariv kot zot landrwa travay. I osi annan kart bis pour bann zanfan, i annan kat kalite kart ki manrmay lekol i servi. Sa kart i kapab ganny servi a en serten letan e ler spesifik. Kart Stored Value i kart ki lamazorite dimoun ki servi en kart bis i annan e zot kapab met kantite larzan ki zot anvi lo la. Kart ki ti pe ganny entrodwir e propoze avek bann biznes e lenstitisyon i Corporate Card. Partisipan i dir zot in apresye e enpresyonnen par sa prezantasyon an zeneral. I pou ed travayer dan lesans ki petet i annan en bon pe lenformasyon ki zot pa ti konnen, e la zot ava konnen ki bann diferan opsyon. Mon vreman impress avek sa prezantasyon, mon impress ki SPTC in improve. Konnen toultan ler nou get SPTC, nou krwar i ankor en lorganizasyon en pe arkaik, me la zot in prove nou otherwise, kot zot pe bouze avek teknolozi. I montre inovasyon dan lafason fer, e byen ki SPTC apre en long letan servis ki'n donnen, i pe osi bouz delavan. E sa i osi benefisye bann lorganizasyon, tel parey Departman Lapolis, ki nou pe mazin lo nou responsabilite sosyal, nou corporate responsibility, ki i a kapab ed nou pour pli byen manage lafason ki nou asiste nou bann polisye, nou bann staff sivilyen, lo lafason ki zot deplase toulezour. E i byen i annan en sistenm ki azour avek teknolozi. Letan nouvo pri tiket i vin an fors le 1 Oktob, SPTC pe donn en rediksyon 2 roupi ler pasaze i servi kart bis pour dekouraz zot servi larzan pour pey tiket. Nou'n travay lo en proze cashless ki SPTC i anvizaze enplimante le 1 Oktob. I pa en proze ki nou'n konmans sa lannen, nou'n konmans li en pe lannen pase, e nou pe travay lo la pour fer sir ki nou met tou keksoz e sipor an plas pour ankadre sa proze. I annan en 3 mwan la, nou pe travay direkteman avek bann stakeholders, savedir bann minister, bann departman gouvernman, bann agencies, bann biznes prive, e nou le fer sorti sa lenformasyon direkteman avek zot, ki zot ava kapab al donn zot staff lenformasyon e fer sir ki zot konnen ki kalite sistenm SPTC i annan ki'n met an plas pour zot personnelman konman en biznes e zot staff ek zot fanmir. Nou'n ganny bon korperasyon pour tou meeting ki nou'n fer pour bann departman, i annan bann ki ti spesifik, nou'n fer avek bann DA, la nou ti pe kouver bann dernyen group, bann dimoun ki pa'n ganny sans pour partisipe oparavan. Nou'n ganny positive feedback, mon kapab dir tou keksoz in turn out ase byen. Nou'n ganny partisipasyon mazorite departman gouvernman, nou annan bann biznes prive osi ki'n vini avek bann lekol, bann head teachers, tou bann dimoun ki nou'n anvizaze fer sa lenformasyon sorti avek zot in byen korpore. Responsab Corporate Affairs SPTC, Mika Charles, in osi donn plis detay lo lobzektif laplikasyon BIS ki SPTC in lanse. I dir ki sa pou anmenn plis benefis e amelyor servis ki SPTC i donnen. Sa laplikasyon i nouvo, nou ti pe teste li en pe letan pase e nou'n fini sorti lo staz teste, nou'n fini pibliy li lo Google Play Store e Apple Play Store. Pour le moman, nou priyorite pour sa laplikasyon i pour reload card. Savedir nou le desantraliz sa sistenm reloading kot piblik i bezwen sorti dan lofis, sorti dan lakour pour vin kot SPTC pour reload en kart. Nou'n fer sa devlopman pour kapab anmenn sa pli pre avek zot, a zot konvenyans. Apre nou annan fasilite ou bus timetable, i annan en itinerary kot ou kapab rode ki bor ou bis i ete, ki bor i ete lo Mahé. Ou kapab download nou laplikasyon lo Google Play Store avek Apple Store. Pour bann dimoun ki zot telefonn pa siport sa de laplikasyon, nou'n kree en APK file ki nou pe met lo nou website, zot kapab ganny access avek. Zot kapab kontakte nou osi pour nou kapab diriz zot lo ki fason ki servi laplikasyon, me selman nou pe servi rezo sosyal pour fer sir ki nou pe fer sorti tou sa lenformasyon. Nou annan advert ki nou pe fer lo radyo, lo televizyon osi pour ankadre proze an zeneral ek lenformasyon. Ki arive si zot masin pa marse? Pour le moman, nou annan diferan senaryo ki nou pe travay lo la. E nou le fer sir ki nou sistenm i efikas, si pa 100%, kantmenm 95%. Nou'n fer de trwa tes pour nou regarde ki bor bann landrwa kot napa konektivite ki fer annan sa problenm kot kart pa marse lo bis. Me selman nou annan sistenm sipor ki nou pe met an plas e nou pou fer piblik okouran e konn zot drwa konman en commuter. Savedir si mon mont lo bis, mon kart pa marse, kwa egzakteman ki ou fer e ki drayver i devret fer li osi. Malgre sa bann bon laplikasyon, i annan serten sit dan bis ki pa tro konfortab, serten keksoz dan bis ki pa konfortab. Ki SPTC i annan pour dir? SPTC, nou'n touzour pran sa servis serye e nou fer sir ki commuter i konfortab pour zot vwayaz. Dan lepase, nou ti annan diferan kalite sit e la nou'n fer sanzman akoz nou annan bokou vandalizm ki arive lo bis, bis lekol, bis piblik, i toulede kategori dimoun. Dimoun i koup bis, zot ekri lo la, zot fer dezord dan bis. Nou, nou'n annan en stratezi kot nou le anmenn en servis konfortab pour piblik e fer sir ki nou met en sistenm an plas ki dimoun pa kapab kase ouswa andomaze, ki nou pe war nou tou lazournen nou bezwen sanze akoz i annan kou ki vin avek. Direkter Zeneral Loperasyon SPTC, Bernadette Sofola, i dir, avek nouvo timetable ki pe vin an fors le 1 Oktob, ler bis pa pou sanze dan bomaten e apre travay. Ler bis dan bomaten, sa ki nou apel morning peak avek afternoon peak, kot bokou dimoun pe deplase pour zot al travay, sa i pa pe sanze zeneralman. Me manm piblik pou eksperyans en pti pe sanzman dan sa ki nou apel off peak, savedir apepre depi 9 er bomaten ziska 2 er. La kot nou bann servis li, son ler nou pe etal li en pti pe pli larz, sirtou lo bann larout kot nou'n vwar, akoz nou'n fer en gran legzersis, nou'n vwar ki i napa bokou dimoun ki pe sirkile pandan sa letan. I pa pou afekte zot en kantite, i zis ki zot bis i kapab al en pti pe pli tar par 10 minit, par 15 minit, i koumsa basically. Pour le moman SPTC ankor pe servi sa ki nou apel en integrated bus system, kot ou bis i sirkil partou lo Mahé. I lentansyon SPTC pour bouz lo sa ki nou apel en sistenm rezyonal, kot ou annan bann group bis ki sirkil dan en rezyon. Pour nou fer sa, i demann en legzersis masiv, nou'n deza konmans travay lo la, e nou ekspekte ki petet lannen prosenn nou a kapab vin avek sa nouvo sistenm. Divizyon Kalite Lavi dan Departman Lafanmir pe met lanfaz lo byennet travayer pandan sa pandemi COVID-19. Sa divizyon pe fer en seri kozri avek bann zofisye resours imen sorti diferan departman e lorganizasyon ki abord size lefe COVID-19 lo lasante mantal dan landrwa travay. Avek COVID ki'n disrupt mon home life, mon konpran mon pe anmenn extra weight lo mwan ki ti napa avan. Se psikoterapis dan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, Jimmy Petrousse, ki pe donn sa kozri pour bann zofisye resours imen sorti diferan lorganizasyon. Dan sa kozri, zot pe diskit lo meyer fason pour sa bann zofisye apros e koz avek bann travayer, sirtou avek lefe ki sa pandemi COVID-19 i annan lo lasante mantal bann travayer. Si nou pa pe konpran bann dimoun ki nou travay avek, then nou pa pou kapab zwenn zot need. E si nou pa kapab zwenn zot need, nou pa kapab ed zot pour zot kapab prodwi kot travay. Akoz nou vwar pour dir COVID i disrupt mon sekirite, i disrupt, sorry, mon lape. And so ler dimoun i preokipe avek son survival, i preokipe avek son problenm, i pou napa sa letan pour li kapab focus lo son travay. E nou vwar pour dir i annan en domino effect. Si prezan napa prodiktivite kot travay, sosyete antye i perdi. So ler HR, ki sorry, i lakle, ed bann dimoun konekte, then dan en sans i pe allow nou pour nou kapab feel secure and hopefully productive. Msye Petrousse i dir ki osi annan bann siny, sirtou lo kote stres, ki sa bann zofisye i kapab veye pour idantifye leta lasante mantal travayer e kot zot kapab reazir lo la. Anxiety, lafreyer, lenkyetid, bann dimoun petet pe konmans struggle avek zot stres par bwar, i annan ki per pour li vin travay, i annan ki fer leskiz, i annan ki procrastinate, i annan ki konmans irite, fristre, i annan ki antre dan en shell, i pa pe sorti, ou en sanzman dan personalite, ou en sanzman dan lapros. So, ler zot vwar tou sa bann diferans, petet i annan dimoun son hygiene i konmans sanze. Ou pou dir, be akoz son mental health i pa healthy. So, ler zot vwar sa bann sign, e sometimes sa bann sign i intern, sometimes i external. So, zot kapab lir sa bann signs, kominik avek zot, then hopefully ed sa bann travayer pour kapab address zot issues, fer zot feel secure, e donn zot sa lespwar pour dir things will be better. Sa i trwazyenm group sa bann zofisye ki swiv sa kozri ki abord size lefe COVID-19 lo lasante mantal dan landrwa travay. E Msye Petrousse i dir ki annan serten pwen ki sa bann zofisye resours imen fer sorti lo zot leksperyans lo sa size, sirtou lo kote balans ant lavi travay ek lavi sosyal. Ou rapel pandan letan of lockdown, ki bokou dimoun ti bezwen kot lakour, e prezan, kot lakour mon annan zanfan, kot lakour mon annan louvraz, kot lakour mon annan msye, mon annan madanm, e mon bezwen still fer louvraz, travay. E sa balans i very, very stressful pour bokou dimoun. Apre vin sa lide of, eski mon pou ganny peye ase pour sa? E prezan, e msye i gonnyen, i dir, be mon pa war ou, zanfan i dir, be manmi oli ou, madanm i dir, be where you at? So, i disrupt lavi sosyal, i disrupt personal life. I annan ki petet sa kriz, in al excite en ekstrenm dan li, ki prezan ou vwar pour dir menm depas HR managers. E ler zot vwar sa, petet la nou pou refer avek bann profesyonnel, petet en dimoun bezwen plis counselling, bezwen plis latansyon spesifik, petet i annan bezwen refer kot dokter, i annan bann diferan laspe ki nou konnen HR in deborde, si ou oule, in reach son boundaries, e la prezan bezwen refer. La ki plis dimoun pe retourn travay dan lofis parey ti leka avan COVID-19, Msye Petrousse i dir ki sak dimoun i bezwen fer sir ki i pe al rekree son nouvo normal, kot i annan stabilite, sekirite e dan en leta lespri kalm. Nouvo anbasader Sesel kot Nasyon Zini, Ian Madeleine, in prezant son let akreditasyon avek Sekreter Zeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres, le 16 Septanm, New York. Pandan son rankont, Msye Guterres in eksprim son ladmirasyon lo nivo devlopman e koezyon sosyal ki ti vwar pandan son vizit prive isi e in salye politik gouvernman pour bann lakonplisman. Zot lesanz ti konsantre lo pandemi COVID-19 e distribisyon vaksen anba progranm COVAX. Lanbasader Madeleine in reafirm langazman Sesel pour kontinyen kontribye dan travay Nasyon Ini, sirtou dan bann domenn tel ki sanzman klima, lekonomi ble, sekirite maritim, e laksan pli partikilye in mete lo lenportans etabli en rezis vilnerabilite miltidimansyonnel pour bann pti leta zil an devlopman. Sesel pou fet son 45yenm laniverser antan ki manm Nasyon Ini le 21 Septanm sa lannen. Mersi pour swiv. Bonswar.